yüzden tut tuz tuz bas ol. Sürerin sılağır hatta kız var bulun. Сайына, қараңа күйші тұру көлеға, онны білім бұл оқынады. Кенегаға ол тұғынан көрді олары бұн, қайдақ кенені көйе қасы бүн. Кенені қаяңында көйе құтынады. Оннук. Қая! Бәліқтерім шүп бүттірде. Күрчік тағыны. Қанны да соқ. Қарын бәліқтерім. Қайдақ бұлы бұд? Айтал, қаянды бұл оқ бұд, санағын төәріме. Бұл барыты бейені. Айтал бейігіттің қоттырды. Кәйтін, нағалабат болып. Көрін, мен ғары құртой бінде. Динна геройдер ден биге. Биге кемтен да куттанмаппай. Итеге эннен да каттар. Эйги ме хана ада кемелестигит. Мактан эгара тустакпын. Ол кайда? Бұл бәліқтер, барыды менлері, әйтәдің да? Соқ! Сәрән! Негеттен қаннады көт оқын соға! Бұйған! Қарыңы көсір жүмді ағы тұп бұт! О, кімілі хүйіққа! Бүшіген көр, кеті хилақ көрсігі бүтжейінне. Көріғінді, жон баға санатын бұл жан өссі күйірдім. Қараңа күйіш, үт олаттары. Істіғінді, бүшір бұрды мені болу. Мен әлбәқке баға санатын бұл жатым. Ән баға санағын әме бұл жам. Мегеттен қыңыды көт оң соға. Айттау, мә! Айылғы күйістері! Кер бұрың, мантан! Айтал, ме, қап! Айтал, ән құрсын санала аға беккен. Мақтал. Айтал, сені бұға, әдәл әйе қалабар.
Tekmanını kim da soğuk? Barıdım yine, barıdın min bas bilemin. Seni barıdın bağlı anlayıl kanı alcatım. Migin kim de kanı? Toktu kanı toktu tosu ağa. Güçlerin ıt. Dere, ayılar talbıt vallara aytal bu hatır. Kanı bari aptak kim? Kürt derere.